baję włączymy albo co. A co jest za oknem? Śnieg! Jasia, ty się patrz. O nie. No co tam? Co tam widzisz fajnego? Śnieg. Mój z lewej jest. Co jest? Mój śnieg jest. A w drzewie tutaj. Na drzewie jest twój śnieg? Tak. Tylko patrz, tutaj jest śnieg dużo. Tutaj są chyba... Gdzie są kule? Pewnie w domku jeszcze, bo pada śnieżek. Ojej. Jak tutaj jest dużo śniegu. I będziemy jechać na sankach. Ale może jeszcze nie. Patrz. Będziemy jechać na sankach. O, chciałbyś pojeździć już na sankach, tak? Nie pada nic śnieg? Pada cały czas. Nie pada? A on nie leci na ziemię? Leci na ziemię. Po prostu nie leci na ziemię. Nie widzisz, że pada na ziemię? Tu pada? No pada. To nie pada. A to jest dzień. Tylko nie pada, tylko leci śnieg. Mhm. Oj, chyba się nie wyspałeś. Co? Wyspałeś się, Myszka? Tak.